Tuganiye uyu munsi mugari ufise umutwe w'ijambo ugira uti umugani wa maguru ya Nyagwari. Harabaye aho hambere hahise, habaye umugabo yari ku nzira ariko aragenda, imvura imufatira mu nzira, niko kwijijanya imitima yiyumvira aho ava yugama. Atereje agajisho hakurya aza abona akaruri gatoyi cane, hanyuma aragiye arakegereje agira ati: "Mbega bahana, mwotwugamika?" Wa mugabo ntiyagize n'umwe amwishura, niko yegereza ku muryango aza abona imitwe ibiri y'abantu, atangura kwijijanya imitima yibaza eka nakare muri ako gace hari hamaze iminsi babura abantu bakababura irengero. Wa mugabo nguyo aregereje arinjiye, magingo yugamye imvura itanguye kugabanuka abona agakecuru haruguru, hanyuma agira ati: "Mbega ba hano, muraduhako?" Ka gakecuru kari gatetse ibintu mu ntaga yiwe, hanyuma wa mugabo atangura kumiramitwa, eka nakari inzara yari imufatiye ku nzira, niko kwegereza hahandi ka gakecuru kari. Magingo akabonye arabona yuko gasa nk'ikintu giteye amakenga. Muri uwo mwanya nyene yaciye afata inkoni yari yagendanye akubita muri ya ntaga yiwe, hanyuma aca arihereza imiramba ariruka. Yirutse, ka gakecuru nako kaja inyuma. Ageze mw'isohokero ry'irembo, nawe yari ageze mu muryango, araja ko ariruka ariruka ariruka, bariruka. Bageze imbere, ka gakecuru kagira ati: "Mbega wowe umeneye inaga, urinde?" Wa mugabo nawe arishura ati: "Nije maguru wa Nyagwari yasize imvura asiga n'umuguha." Nguwo aragiye, baragenda. Ka gakecuru kabonye yuko kadahava kamufata, kagira kati: "Uragiye tuzihurira, nihindura inka ndakurye, nihindura intama ndakurye, nihindura inkumi nziza ndakurye." Wa mugabo nguwo aragiye, yisanga yashitse imuhira, eka ka gakecuru abona ntikamukurikiranye, ariruhutse. Ngaho haraheze iminsi, wa mugabo magingo ariko aratembera muri ako karere yabamwo, aza abona inka nziza. Ya nka arayikurikirana, eka imara umunsi wose iriko irarisha, hanyuma agira ati: "Ko iyi nka atanumwe ariko arayikurikirana, reka ndayitahanire nje kuyitunga." Ya nka arayitahanye, hanyuma ayihereza agahungu kiwe gato kaze karagenda kuyiragira, eka kaza karayiturutsa kagenda kuyiragira. Umunsi umwe ka gahungu kariko karayiragira, ya nka ngiyo karayibona, karyohewe, gashira mu kajwi karirimba kati: "Inka ya dawe izovyare ndayinywa umuhondo." Yama bigira iminsi yose, hanyuma haheze iminsi ya nka niho yamwishura iti: "Urakanywa urunyo niwanyu uzombare." Nguwo wa mwana biramutangaje yumvise inka ivuga, hanyuma ikamwishura n'aya majambo. Niko wa mwana yagenda kubibarira se wiwe, hanyuma se wiwe aratangara, abwira wa mwana ati: "Reka tuzojane ngende ninyegeze, hanyuma ugire kwa kundi." Ntibitevye barajana, baragiye handi wa mwana akunda kuragirira, agira kwa kundi nyene ati: "Inka ya dawe izovyare ndayinywa umuhondo." Nayo irasubizayo iti: "Urakanywa urunyo uzonyu umbari." Wa mugabo avyumvise yibuka wa muguha wo kuri wa mukecuru, yibuka na rya jambo wa mukecuru, arikeka agira amakenga. Wa mugabo usanga yari afise imbwa zitatu, ariyo Rurebeya, Isiga na Gikona, agira ati: "Reka nze ndazameze hafi yanje." Yumvise yuko ya nka yamigira kwa kundi nyene, acafata za mbwa zayo azishurira kuri ya nka, hanyuma biriruka. Vyirutse, ya nka irasiga za mbwa, ibigiye uko. Mugabo wa mugabo agumana amakenga. Haheze iminsi, wa mugabo arapfakara, umugore we arahwera, hanyuma asigarana kagahungu kiwe. Atangura kwibaza ingene azoshobora gutunga akana kiwe canke no kukarera. Hanyuma niho hitamwo kuzana uwundi mugore. Haheze iminsi, ntivyatevye, yagiye abona inkumi nziza iriko iragenda, hanyuma arayegera, arayihamagara, baraganira, hanyuma basezerana ko bagiye kubana. Ya nkumi iraje, barabanye. Ariko haheze iminsi, wa mugabo atangura kumva iyo nkumi yihindura igikoko, ariko akabikeka, ntabibone neza, kuko ayikubise ijisho yaciye isubira kwihindura inkumi, ikava mu bukoko. Wa mugabo agira ati: "Kumbure ngira nawe agendanye na wa muguha wa mukecuru." Asubira azana za mbwa ziwe zitatu, Rurebeya, Gisiga na Gikona, kugira ngo zimucungere. Agiye kuryama, akazishira munsi y'uburiri bwiwe yaziziritse, akibaza ati: "Nicahinduka igikoko ziramfasha ikindi." Magingo mw'ijoro burya butuye, wa mugabo, umugore we atangura kwihindura igikoko. Yihinduye igikoko, za mbwa zivyumvise zigakuga, zigakuga cane, hanyuma wa mugabo akikangura. Yikanguye, wa mugore agaca asubira kuyihindura inkumi nziza. Vyakabaye kera, wa mugabo niho umugore we yagira ati: "Mbe mushinga nka wanje, kubera iki uzirikira imbwa ngaha turyamye?" Hanyuma wa mugabo aramwishura ati: "Nta kibazo, zirekere ngaha, ziducungirira ibikoko biza kuturya." Wa mugore aramusaba ati: "Umunsi umwe uzoje kumperekeza muri irya shamba kagahinga, narabonyeyo umuti nkeneye womfasha, nashaka tuzojane." Ati: "Kandi izi mbwa uzozigumize hano." Wa mugabo nawe agira ati: "Sinogabira umugore wanje nirondereye." Aramwemerera. Haheze iminsi, nguwo baragiye. Ariko imbere y'uko bagenda, wa mugabo abwira nyina wiwe ati: "Mawe, tujanye n'umugore wanje hariya, Rurebeya, Gisiga na Gikona ndabisize hano. Niwabona amata yanje ahindutse amaraso, ukabona umutsima wanje uhindutse ubwondo, urazirekura maze uzireke, kuko jewe ubwanje buzoba buheze." Nguyo nyina wiwe arumvise isezerano. Hanyuma wa mugabo na wa mugore we baragiye, baja muri rya shamba. Bariko baragenda, niho babona ibikoko vyinshi bitera biza. Hanyuma bashitse kuri ca giti, umugore wa mugabo amusaba ati: "Mugabo wanje, maguru ya nyagwari, ndagusabe, ca giti niki twagishitseko, urira hanyuma ugende unzanire urya muti." Usanga ico giti cari kirekire. Wa mugabo aruriye, ndetse aranashikayo. Ashitseyo, atangura kwahura ya miti. Muri uwo mwanya nyene, wa mugore atangura gutongera ibintu vyiwe. Nakare yari asanzwe ari umuvuha w'igisizi imwe. Ibikoko vyinshi biregeraho eka kugira ngo bijye uwo mugabo wiwe. Vya bikoko bije, wa mugabo aravye hasi abona ni vyinshi, niko guterereza mu kajo ati: "Mawe, mawe, mawe, kora ico nagusavye, ubwanje burashize, za mbwa ngizo ziraje." Nyina wiwe, kuko yavyumviye mu kajwi, eka ijwi ryashitse kure. Hanyuma za mbwa ziraje ziruka, ziraje zishitse muri vya bikoko vyose biriruka. Vyirutse, wa mugore arabura iyaja n'iyava. Niko wa mugabo ari hejuru yazibwira ati: "Nimumurye, nimumurye, nimumurye." Ngizo ziramuriye, ziramutabagura. Eka burya agira apfe, wa mugabo yariko aruruka, ashitse hasi, kaga kecuru kihinduye umukobwa mwiza. Kagira kati: "Basi reka ndaguhe ibyanyu, ca intoki zose zise hano, hanyuma ubone ico wibonera." Wa mugabo agize gutyo, magingo aciye za ntoki zose, aza abona abantu bose bari barariwe n'ako gakecuru barasohotse, hanyuma ka gakecuru nako kabona gupfa. Sije nohahera, hohera ako gakecuru kari kigize ingaramaruganda, kakagenda kararya abantu bose, katibaza ingene kazohava kavyishura. Ejo, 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 ejo.